Mainta na tur miembronan di prensa, tur esnan ku ta sigui nos riba plataforma sosial, bon bini na un otro konferensia di prensa di Gabinete Wever-Croes dos. Awe nos ta djaluna, inisio di siman, i awe nos tin komo invitado Minister di Finansa i Kultura, señora Meester Xiomara Maduro. I awe lo trata komo tópiko Moody's Rating. Minister, un felis mainta, bon bini, i Minister por inisiá ku e konferensia di prensa di awe. Bon dia, prome ku tur kos un bon siman i laga mi trese dilanti pa mi por kalma e hendenan ku a lanta preokupá awe pasobra ku te ainda mi ta minister di Finansa i Kultura di pais Aruba i e ta un trabou ku mi ta hasi ku honor. Pakiko mi ta trese esaki? Pasobra ku rumornan a wòrdu korí rònt ku pa motibu ku nos a yega na un akuerdo ku Hulanda, esei ta signifiká ku e kartera di finansa a wòrdu kitá for di mi persona. Wèl, señores, tin hendenan ta biba, manera nan ta bisa, nan ta na soño lantá, pero nos akinan ta riba pia i kla pa por duna informashon ariba finansa públiko, pasobra ku tin bon notisia pa Aruba. I den e kuadro di esaki e bon notisia ta ku Moody's Rating, I esei ta un di e tres kompanianan ku Aruba ta traha kuné. A duna Aruba un bon evaluashon i nos ta haya un investment rating serka nan. Ta bon pa menshoná ku Moody's Rating, si nos bai promé, e sheet promé, Moody's Rating ta e tercer compania, dus cu Aruba ta traha cune. Aruba ta trahando caba cu locual mas di binti aña cu Standard and Poor's y tambe cu Fitch Ratings. Y tambe ta bon pa sa cu Moody's ta un compania di rating di mas grandi na mundo. Nan tin 40% di locual ta e paisnan cu tin un rating. Si nos por pasa bay na e sheet. Tin un otro, no, esei ta e di di tres. Esei e sheetsnan ta un tiki bruhá. Pero bueno, mi ta sigui splika i nos ta avansá den esei. Moody's ta e di terser kompania ku nos ta traha kuné, tin 40% di e paisnan tin un rating ku Moody's, e otro 40% nan tin ku Standard and Poor's, I 15% ta traha ku Fitch Ratings i e otro paisnan no tin un rating. Pues es desir, un e kompania di mas grandi di rating di Aruba, perdon, di mundu ta kaba di duna Aruba un investment rating. Esaki ta un hopi bon notisia, sigur pa lokual ku ta un notisia den wowo di invershonista, pasobra nan por mira e ora einan ku Aruba, Na Aruba e ora nan nan inversionnan ta sigura. Dus Aruba, y si nos por pasa un rato n'e otro sheet, e ta mustra kico ta e rating action. Moody's Ratings assigns a Baa3 rating to Aruba, stable outlook. Esaki ta algo hopi importante pasobra cu Aruba awor aki nan ta den e lista dus di e paisnan Caminda cu inversionnan ta wordo sigura. Esaki sigur despues di pasa den un pandemia, despues cu nos a mira cu tawata tin downgradenan a tuma lugar. Nos ta mira tambe cu cu tempo Standard and Poor's a bini ta mantene nos na un investment rating hasta durante di e pandemia. Nos a wak si cu Fitch a downgrade Aruba. Ultimamente el a cambia su miras pa futuro pa uno positivo, a indica nos tambe cu denter di poco nan lo hisa e rating di Aruba, pero pa nos ta keda importante pasobra awor akinan Aruba ta conta cu dos investment rating. Y si nos pasa p'e sheet nos por haya un bista, e ta asina akinan cu Standard and Poor's tin Aruba su rating na triple B positive. Y tambe Moody's tin Aruba na B2A3 stable. Y esakinan ta investment ratings. Ora bo pasa den locual mi ta comparti e sheetnan mas laat, e ora nan bo por mira cu esakinan ta cay den locual cu ta lower medium grade investment rating. Esaki ta algo dus importante pa nos pais. Nos ta mira si cu Fitch ta duna nos un BB plus positive. Esaki ta wordo considera un non-investment speculative rating, pero e bon noticia ta cu nan mes a indica cu denter di poco nan lo subi Aruba, cu nos lo bay cay cerca nan tambe den locual cu ta e parti di lower medium grade, dus cual ta e parti blauw cla den locual cu ta e lista akinan. Esaki sigur ora cu nos mira e informacion aki y mi lo duna dus e un parti cu ta tecnico, pero importante ta pa menciona kico ta e locual cu nan ta mira cu ta positivo pa pais Aruba. Y si nos wak kico ta e base cu nan a usa pa e investment rating aki cerca Moody's, nos ta wak cu na prome lugar tin poni e relacion den Reino Hulandes. Esaki mas laat ora mi papia un rato ariba locual ta acuerdo cu Hulanda, mi kier pone akinan pa boso por mira den practica pakico un acuerdo cu Hulanda ta asina importante. Paso companianan di rating, esaki ta e prome punto positivo cu nan ta pone. Como cu Hulanda, per Aruba ta forma parti di Reino Hulandes, Reino Hulandes mes ta double A, si mi no ta ekivoca, dus Hulanda ta double A. Den locual cu ta credibilidad financiero, door cu bo ta forma parti di Reino Hulandes, esey tambe ta yuda na e credibilidad financiero di bo pais. Banda di esaki, nan ta menciona e supervision financiero cu ta existi denter di Reino Hulandes, esaki tambe ta manda un bon señal na locual ta inversionistanan y como cu Aruba tin esaki, como cu nos ta cumpli tambe cu e normanan cu tin poni den e ley di LAFT, esaki ta duna e ora nan e extra credibilidad ey na Aruba. Si nos bay un rato back na e sheet, pa locual cu ta stabilidad politico, tambe ta un punto cu ta hopi halto ora cu ta rate un pais manera Aruba. Si nos wak bon y si nos wak, por ehempel, Aruba, pa largo tempo a conoce partidonan grandi cu cada bes ta tin mayoria, bo tin cu bisa un 16 aña, ta tin e orinan cu bo ta wak cu gobierno no ta cay asina mas, ya bo ta tin tambe gobiernonan di coalicion cu eigenlijk ta cumpli tambe cu casi full nan turno. Esey tambe ta importante pasobra ora e nan por haya predeci. Dus, es decir, cu no campaña politico ta costa 100, pero tambe e tin su parti caminda cu inversion no ta wordo asina, dus e tin su efecto ariba economia y mas cu claro, ora cu ta bini un otro partido cu full otro idea, esakinan tambe ta afecta estabilidad di bo pais. Es decir, stabilidad politico y nan tambe mi kier bisa algo pasobra cu hopi hende ta bisa cu si, pero partidonan grandi na Aruba, miho ta tur e partidonan chikito ta bin hunto. Ruman, nos ta mirando nan e cosnan rond di mundo den politica, ora bo ta wak partidonan chikito ta bin hunto, pero nan no ta carga responsabilidad grandi. Anto, asina cu cos ta bira dificil, nan ta bula fo, of nan ta menasa pa bula fo. Ora bo haci esey, bo ta menasa estabilidad politico di bo pais. Bo ta mira cu nan cu ta justamente esey, door cu tin estabilidad politico aki na Aruba, ta un punto positivo cu nan ta mira na cerca companianan di rating. Banda di esaki e hecho Ku Aruba tin presupuestonan ku surplus tambe ta algo ku ta hopi importante. Nan ta mira lokual ku ta e seriedat di kual ku ta goberná kuné pa por yega na e surplusnan apenas despues di pandemia. Esaki ta algo esepshonal pa paisnan den nos region i sigur pa paisnan di e grandura di Aruba. I e echo ku nos tin e surplus aki ta duna un bon señal. Si tambe riba e lista aki, si nos bai bek na e sheet, nos ta haya tambe lokual ku ta e reformanan ku tin poní den e landspakket. Esaki ta algo ku ta hopi importante, ta wòrdu mirá tambe for di lokual ta e skina di IMF, pero tambe for di e skina di e rating companiesnan ku ta mira ku tin un seriedat pa kual ta introdusí e kambionan nesesario pa Aruba por ta mas fuerte i resiliente. Esakinan e ora enanan ta kaminda ku tin yudansa tambe di Hulanda pa por yega na e kambionan nesesario, dus ta duna e asistensia tékniko pero tambe e fondonan nesesario pa lokual ku tin ku bin e proseduranan tambe na Aruba ku tin ku wòrdu kambiá, maneho finansiero tambe ku ta wòrdu yudá. Tur esaki ta konsentrá den e landspakket i esaki tambe ta un di e puntonan ku nan ta mira akinan. Seriedat den gobernashon, esei tambe nan ta pone den e lista kaminda ku nan ta mira ku e Aruba ta serio den lokual pa pa hasi e kambionan nesesario. Aruba a tuma desishonnan na momentonan krusial pa por a surpasá e pandemia, pero tambe despues dje esei pa asina e ora e nan introdusí e kambionan ku ta nesesario, e reformanan ku ta nesesario i tambe pa por keda na lokual ku ta e bai pa sigui na e surplusnan ku nos tin mester. Nan ta mira esei i esei ta duna invershonistanan tambe e siguridat Ku e lugar aki ta wòrdu bon goberná i ku finansa públiko manehabel ta sirbi e orinan komo un bon fundeshi riba kual ekonomia di nos pais por haya sostené su mes. Un otro punto tambe ta institutonan fuerte. Aruba tin su institutonan fuerte, entre otro su Parlamento, su Raad van Advies, pero tambe parti dus di. Caminda cu tin e rule of law, nan ta yam'é, pues e parti e sistema di ley cu nos ta hinca den dje, pero tambe cu bo tin un ministerio publico, bo tin un banco central cu ta haci supervisionnan tambe riba e parti dus monetario, e parti financiero di nos pais. Tur esakinan ta puntonan cu ta hopi fuerte pa pais Aruba. Y esakinan ta locual cu nan ta pone den balansa. Ku e partinan ku nos tin ku ta negativo, entre otro, nos ta keda un ekonomia chikito ku ta dependé primera primariamente di turismo komo úniko pilar ekonómiko. Esei ta hasi bo vulnerabel i nos a mira esaki den pandemia kiko e ta hasi ku un ekonomia chikito konsentrá solamente ariba turismo. I di otro banda, un punto ku ta negativo ta e debe halto di nos pais. E no ta un sorpresa, no ta por nada nos a papia di mega debe. Tambe ta bini aserka e debe traha ku Hulanda pa nos tur por a sobrebibí, pa ekonomia di e pais aki no a bai pèrdí i hende no a pasa hamber durante di e pandemia, ta trese kuné e ora einan debenan haltu. Dios grasia sí. Bo ta mira ku esfuerso ku ta wòrdu hasí pa baha e debe ya kaba na 2019 ora ku a stòp e kresementu di e debe ora ku bo ta bai over na presupuestonan ku surplus, esaki e ora enanan ta mengua lokual ku ta bira e e risiko akinan pero tòg e ta un risiko grandi pa nos pais. Asina mes e parti positivo a pone ora enanan ku Moody's ta duna Aruba tog e rating akinan, dus un investment rating ku un stable outlook. Dus un miras kaminda ku nan ta wak ku nan no ta mira ku den korto plaso lo tin kambionan den e parti ban bisa negativo. Nan ta wak juist ku lo tin, nan ta premirá un kresementu ekonómiko grandi pa pais Aruba. Nan ta premirá tambe ku e kambionan hasí den finansa públiko lo bai yuda, lokual ku ta e Surplus di pais Aruba, e hecho cu nos ta trahando cu surplus akinan tambe y e reformanan cu nos ta treciendo, tur esaki ta yuda cu awe nos por tin e investment rating aki y cu nos lo por keda sostene esaki. Esaki ta locual mi kier a trece dilanti pa locual cu ta e rating aki di Moody's, pa trece dilanti cu esaki ta un noticia hopi bon pa Aruba. Pasobra cu dos compania dunando investment rating na Aruba, esey ta duna e ora eynan e credibilidad financiero na nos pais, cu ta hustamente locual cu ta inversionistanan ta mira pa cu nan e ora eynan por ta trankil cu na Aruba nan inversion ta sigura. Esaki tambe ta traduci su mes na momento cu nan ta presta Aruba placa pa por refinancia debenan. Esaki e ora nan ta trece cune tambe cu bo por haya un miho locual ta interes cu locual cu nos ta hayando. Y esaki ta pesey e ta asina importante e noticia aki cu bo tin un investment rating pa cu locual cu ta Moody's. Pues mi ta bisa semper, danki, danki na tur esnan, tur instancianan, tur e personanan cu Moody's a haya con ta bisa reuni cu nan. Danki tambe na e team financiero cu ta yuda mi den e trabou akinan. Esaki, mester bisa, ta un di e frutanan di locual cu ta e biahenan cu nos ta bay na Washington. Ora nos bay IMF meetings, tambe nos ta reuni cu banconan, pero tambe nos ta reuni cu e rating companiesnan y sigur cu Moody's. E ultimo reunion cu nos a sostene cu nan tabata hopi importante pa asina nan por a pone nan opinion, saca nan opinion final cu awor aki nan a keda den e rapportnan. Pesey ora nan tambe pa esnan cu ta critica den bashi cu minister ta bay anto mi ta bay afo anto no tin resultado, ate resultadonan akinan, un investment rating pa Aruba. Den mesun rosea ey, laga mi indica tambe, m'a comprende den locual cu ta oposicion a trece dilanti cu nos a bay pidi busca 160 miyon florin riba mercado internacional y Merca a nenga. Señores, mi ta kere oposicion ta haci hopi bon pa haci nan huiswerk un tiki mas miho, pa locual ta finanzas publico. E ta keda un area hopi dificil, pero no obstante esey nos ta purba semper na trece informacion cu ta hopi simpel pa tur hende haya comprende. E asunto di 160 miyon dollar akinan, esey ta necesidad financiero di pais Aruba. E parti caminda cu ami ta biaha, cu mi a topa cu e banconan di renombre mundial, ora cu tin IMF meetings ta pasobra Aruba, manera semper, ta prepara su mes pa por subi riba mercado internacional, manera cu nos a bin ta haciele. Durante e periodo di COVID y despues nos no a hacie. Den transcurso Aruba tin locual tin un recuperacion excepcional, esey ta un storia cu tin cu wordo conta di locual kico tur Aruba haci y esey ta netamente e riba locual cu e conversacionnan cu e banconan a bay. No ta asina kinan cu nos a bay pa pidi nan un oferta, tampoco nos a bay pa presta placa fe Estado Americano. So ora mi mira un parlamentario manera señora Trump ta skibi cu si nan a bay busca anto Merca nenga. Nos no ta presta placa for di Merca, nos ta presta placa for di institutonan financiero y no ta for di gobiernonan. Ke men einan atrobe bo ta wak cu parlamentario Trump no asina mes ke tin asina hopi aña den politica, asina mes e no tin un conocimento di locual ta finanza publico. Pero siguiendo riba e parti ey ta cu nos a prepara nos mes, pesey parti di e preparacion ta cu bo mester percura pa bo por tin bo investment ratingsnan for di e companianan di rating. Jay bo tin un proceso caminda cu bo tin cu pidi autorisacion tambe na locual cu ta Conseho di Minister di Reino y despues e ora nan bo ta yega na e parti caminda cu bo ta financia. Ke men tin full un proceso cu tin cu pasa y no ta asina kinan cu tende nos a bay anto nan nenga nos. Esey no ta existi. Parti di nos biahe ta, y mi ta trece tambe dilanti, nos a sostene 16 reunion na Washington, di cual ora bo sigui mi medianan social, ora cu bo sigui e articulonan, mi ta skibi di cada un di e reunionnan aki, articulonan caminda nos ta splica na placa chikito kico ta wordo haci. Bo ta haya hasta e potret pa bo mira unda mi tabata, kemen full e biahe ta relata den media social na instante cu mi ta haciendo e trabou. Despues di esey ta sigui full un parti caminda tin articulonan cu ta wordo publica ariba locual cu ta e trabounan cu ta wordo haci. Y mas cu claro, ora nos ta den Parlamento tambe nos ta splica na placa chikito tambe ariba e parti akinan. Pues esey ta locual mi kier a trece un lato dilanti, e importancia di locual cu ta e rating aki pa Aruba, pero tambe importancia di locual ta e trabou di e Minister di Finansa, pa asina e orenanan por haya logra pa cu e credibilidad di pais Aruba por subi, pa e por ta stabil, pa asina e orenan inversionistanan por sigui kere den pais Aruba. Un otro punto, y mi ta pasa un rato asina akinan pa mi anotacionnan. Un otro punto cu awe mainta mi kier a pasa aden ta e parti caminda cu nos a mira cu djabierna Minister President, Minister Ursell, mi persona y tambe Minister Geoffrey Wever a bin akinan pa nos haya splica ariba e acuerdo cu a yega cu Hulanda pa locual ta pago di e fiansanan haci pa Covid. Esakinan nos tur sa, aña pasá na òktober a firma ku Hulanda, kaminda ku nan a duna nos lokual ku ta e interes di 6,9%. Akinan nos tur sa, ningun hende tabata felis ku e 6,9 ei, sigur ami no. Parlamento tambe a duna su opinion i a bisa ku e kier pa gobièrnu sigui na mesa pa yega na un mihor deal pa Aruba. E ta asina ki nan, ariba nivel di gobierno, a yega na un acuerdo y awor aki nan esaki ta door di por firma e acuerdo aki di biaha e interes ta baha na 5,1% pa Aruba. Esaki ta un bon noticia pasobra e ta traduci su mes e aña aki caba den locual cu ta un rebaho di gasto di interes. Mi kier bisa esaki pasobra mi a scucha hende di oposicion tambe bisa trece dilanti cu si, awo nan ta pasobra cu nan ta bay gasta e placa, ta paso cu awo nan a paga mas. Señor, e gasto di interes ta paguele na october di e aña aki. Es decir, te ainda Gobierno di Aruba no a paga nada na locual cu ta e fiansa di Hulanda. Esey ta na october, dia 10 di october si mi no ta hera, ta na momento cu ta paga e prome cota di locual cu ta e debe di Hulanda. Y p'esey tabata asina importante cu prome cu e fecha ey Gobierno por yega na locual cu ta un bestuurlijk akkoord. Dus pa yega na un acuerdo na nivel di gobernacion. Si nos por bay bek un rato na e prome sheet. Esaki orinanan ta importante pasobra una bes, dus den e punto ta poni tambe mester bin cu un Rijkswet, pero no e raft manera cu nos a conoce, pero esaki ta un otro Rijkswet, ta bini un cuadra den cual e ora einanan ta bini e puntonan cu mester tin di supervision. Na momento cu yega na e Rijkswet ey, e orinanan nos ta wak cu den practica esaki lo significa cu e interes lo baha mas pa Aruba y e lo bay na 3,4%. Ora bo tuma esey, e ta bira pa aña un averahe di 28 miyon florin menos cu nos tin cu paga si nos keda na e 6,9 cu a wordo duna. Cu e tempo, esaki ora nan ta traduci su mes den un, manera ta bisa, den 300 y algo miyon menos, cu locual cu nos mester paga dus den e transcurso di e 20 aña cu nos tin cu paga bek. Pues esey ta algo cu ta importante. Y mas cu claro, locual cu ta den e E trabou nos dilanti awor akinan ta pa definí e normanan finansiero pa asina e ora einan Aruba tambe por hasi invershonnan ku ta nesesario, pasobra awor akinan lokual ku nos tin ta difikultá Aruba pa hasi esaki i mas ku klaro pa nos por tin un kresementu sosial ekonómikamente. Si nos sigui un rato den e sheetnan. E informashon aki ta importante pasobra unu bo interes ta baha, bo tin e aña aki espasio di dieseis miyon ku ta bira disponibel, e ta algo ku den mi ta kere den lokual ku ta bira e nota di fin di aña esaki lo bai keda reflehá den presupuesto di pais Aruba. Importante ta ku ta trèk in e lei di raft, es desir tur esnan. Ku awe di oposishon ku ta hiba un bataya bisa ku si, ku kuenta ku gobièrnu a buk, anto ntende, nos tin ku wak e kosnan ki manera ku nan ta. E lei di raft, manera ku e tabata ta, lokual ku nos mes a bisa trese dilanti, e manera ta bisa parlamento tambe a trese dilanti, ku e no ta djakuerdo kuné, e lei ei ta wòrdu. Ta wordo ingetrokken, dus e no ta bay existi manera ke ta. Na su lugar ta bay bini algo otro. Y n'esaki ta locual nos ta trahando awor akinan y tin poni e ora einan mas tarda un di mei di binti 25 e ora einan lo presenta esaki e ora einan na Parlamento. Si nos sigui un tiki mas cu e sheetnan, sa si tawata tin e otro sheet, mi ta usando un rato sheetsnan cu nos a presenta djabièrnè. Pero importante ta esaki, ora cu indica cu tende a entrega locual cu ta autonomia financiero, pasobra tur esey mas scucha den weekend, señores, e ta asina kinan cu Na 2015, e momento ei ora cu a firma pa por bin supervision financiero, na e momento ei Aruba entrega su autonomia financiero. Pues tur locual cu ta sigui despues nos no a perde nada extra na djele di locual e orenanan cu nos tin na e momentonan akinan. Dus locual mi kier indica ta ku e ta importante pa nos mira, so kinan nan a pone e sheet pa mi, ku bo ta wak e interes di e debe ta bai baha, esei ta algu importante, i banda di esaki, no solamente covid lening, pero den e akuerdo ku tin awor akinan, tin un posibilidat pa e otro debe, es desir e debe eksterno ku nos tin ku no ta ku Hulanda, ku e debe ei tambe e ora einan por wòrdu refinansiá via Hulanda na un interes mas abou. I esei tambe ora e ta pone ku por baha e preshon di gastunan di interes, den lokual ku ta presupuesto di pais Aruba. Dus esaki tambe ta un, manera ta bisa, un benefisio di lokual ku ta e akuerdo aki ku ta importante pa pais Aruba. Pakiko mi a trese tambe dilanti awor einan ku e importansia di e akuerdo aki ta e trankilidat, e stabilidat ku esaki ta brinda den lokual ku ta Reino Hulandes, pero tambe pafó di Reino Hulandes. Nos a kabi wak den práktika kiko por ehèmpel un Moody's ta mira. I esaki, mas ku klaro, e ta algu ku ta importante i p'esei nos mester tene e parti aki bon na kuenta. Banda di dje tambe, dus manera mi a bisa, dus e ta duna bo un stabilidat, es desir, tanten ku no tin, manera ta bisa, pleitamento den Reino. Laga mi bis'é masha simpel pa tur hende komprendé, tanten ku no tin pleitamento den Reino, tur kos ta bai trankilo, invershonistanan ta trankilo, tur suidadano ta trankilo, nos tur por sigui traha na bienestar di pais Aruba. Pues, mas ku klaro, lo sigui un debate den Parlamento, un debate públiko. E Rijkswet ainda lo tin ku bini na e parlamentonan pa asina e ora nan nan por repasá esaki, pero Turensten na nivel di gobièrnu ta trahando huntu ku IMF tambe pa por yega na mihó normanan finansiero pa pais Aruba. Pasobra mi mes a splik'é siman pasá, nos a ta tin akuerdonan largo tempu, protokòlnan ku Hulanda, I den esaki tin protokòlnan ku no a wòrdu evaluá i p'esei e ora einanan awor akinan ta tumando e pasonan ku ta nesesario. Na Hulanda tambe nan ta realisá ku supervishon finansiero tambe bo tin ku evaluá. E normanan. tambe ku hopi biaha bou di hopi preshon a wordo estableci, pero awor aki nan tambe tur hende ta mira ku si nos tur den Reino kier ta den un direkshon, esta e direkshon di un finansa públiko stabil pa pais Aruba, pero tambe huntu kuné un kresementu sosial ekonómiko na nos pais ku ta den balansa. Esaki ta signifiká ku e supervishon i den dje speshalmente e normanan ta lokual ku tin ku wòrdu evaluá. Pues e trabou ei nos ta hasiendo na e momentonan aki ku yudansa di IMF. E akuerdo ta bai pone awor akinan kiko ta e manera nan ta bisa e kuadro, pasobra mas lat ora bo tin un Rijkswet lokual ku bo tin ta dus komo lo bo bai mir'ele den práktika. Bo tin un kuadro finansiero den kual bo ta traha kuné. Dus e kuadro ei ta bisa bo ku ta bai tin un lei pa lokual ku ta e supervishon finansiero, esei ta e lei di LAFT, i denter di dje e órgano ku ta hasié, esei ta e CFT. I den e lei tin e ora einan e normanan ku bo tin mester traha kuné. Ariba e normanan ei tambe nos ta trahando pa asina e ora einan por brinda Unu ku ta mas mihó, unu ku por yuda e kresementu soshal ekonómiko na ta ta mas den balansa ku e e parti soshal ekonómiko tambe na Aruba. Dus esaki ta e trabounan ku ta wòrdu hasí. Pues e diskushon ku aki rato oposishon a kuminsá brui kaba bisa ku tende gobièrnu a a tuma manera ta bisa nan a a buk, esei ta nan palabra ku nan a usa, no shonnan. E gobièrnu aki a traha. Nos a traha ku lokual nos tabata tin, tabata tin negosiashonnan ku mi por bisa bosonan ku no ta tur dia ta mesun great, Pasobra Hulanda tampoco no ke geven, Aruba tampoco ta geven, ke men boso por comprende con e reunionnan ey ta bay, pero na fin di dia mi ta kere tur hende a yega na un, manera nan ta bisa, na un situacion, na un acuerdo, caminda cu tur dos partido por biba cune, Pero cu mas importante ta e bienestar di pais Aruba ta esun cu mester ta na prome luga. Y t'esey ta locual cu ta e trabou cu ta wordo haci tambe n'e momentonan akinan. Y asina e orenan lo bay presenta tambe n'e parlamentonan den Reino Hulandes locual cu ta e acuerdo akinan. Pues mi ta spera cu mi por a splica, duna un tiki mas splicacion di esaki, pero tambe pa nos tur haya realisa, Ku Aruba ta forma parti di Reino Hulandes, Reino Hulandes tin su reglanan, pero no ta solamente Reino Hulandes, e mundu finansiero di kual Aruba ta buska pa refinansiá, manera nan ta bisa nos debenan, pero tambe hopi importante, e mundu finansiero kaminda invershonistanan ta mira si Aruba ta sigur pa nan invershonnan. Nan ta sigui kompanianan di rating, manera entre otro Moody's, ku ta esun mas grandi na mundu, ku awor aki nan ta duna Aruba un investment rating. Nan ta mira nos moveshonnan, entre otro, nan ta mira si nos ta yega na e akuerdonan akinan, si nos tin e supervishon finansiero tambe na Aruba i kon nos ta bini ta atendé ku e reformanan ku ta nesesario pa hasi nos pais e ora enanan mas resiliente na e shòknan. Pasobra e realidat ta, nos pais ta un pais chikito, te ainda ta turismo ta e pilar di mas grandi di pais Aruba, e ta algo ku ta, manera nan ta bisa, e por haya shòk, nos a mira den pandemia kiko ta pasa ora ku nos haya e shòknan i p'esei komo pais chikito nos mester ta prepará pa esakinan i p'esei awor nan bo tin e reformanan akinan pa por sigurá e stabilidat e ora einan dus di pais Aruba. Pues esaki ora einan mi tabata kier a trese awe dilanti. Masha danki Minister di Finansa i Kultura, señora Xiomara Maduro. Danki pa e eksplikashon amplio pa lokual ta trata e resultado di Moody's rating, tambe a amplia pa lokual ta e akuerdo ku Hulanda. Nos ta pasa awor pa e ronda di preguntanan i nos ta haya nos promé miembro di prensa. Nos ta wak e promé miembro di prensa. Nos ta haya señora Farah Boekhout ku ta bai hasi su preguntanan na minister. Bon dia minister. Eigenlijk e preguntanan ku mi tin ta preguntanan ku despues ku a hasi e konferensia di prensa amplio a notifiká riba e Rijkswet i e kambionan ku tin. Komunidat ta hasi diferente tipo di pregunta. Entre nan tabata tin ya minister a klarifiká kaba riba e kartera ta di Aruba ainda, dus minister tin e cartera, esey ta uno. Tambe e trekmento di e raft, pero na momento cu a haci e Rijkswet of a yega e acuerdo na e Rijkswet, den e conferencia a indica cu tin un exit bepaling. Kico e exit bepaling aki ta? Cuanto aña e lo ta? Y kico e ta significa? Ku ya nos tin un Rijkswet i despues di tantu aña si Aruba kumpli òf no lo trek e in, kiko por komprendé riba e exit bepaling? Sí, e ta asina kinan ku e Rijkswet ku ta wòrdu traha, so esei tambe ta algu ku mester klarifiká. Awor e kinan riba nivel di gobièrnu a yega na un akuerdo. Pues gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Hulanda a yega na un akuerdo pa traha ariba un Rijkswet. Den e Rijkswet aki, entre otro, un di e puntonan ku tin ku bini den dje ta un exitbepaling. Es desir, ki ora e Rijkswet, pasobra e Rijkswet no ta keda pa semper di nos bida. Esaki ta tin, manera nan ta bisa, meskos ku un produkto, e tin su fecha di vensemento, awèl esei ta un punto ku tambe tin ku bini den e Rijkswet. Aki denan bo tin ku wak ku ora bo bai traha riba esaki, klaramente bo ta bai traha ku por ehemplo normanan por ehempel pa bo debe. Si bo debe a baha te na sierto nivel, dus por ehempel pa paisnan manera Aruba, awor aki nan sigur despues di un pandemia ta tuma por ehempel 60% komo un manera nan ta yama un schuldanker, un kaminda ku bo ta bisa ku tene un pais ku tin e nivel ei di debe ta un pais ku ta stabil pasobra e por kumpli na paga e debe. Dus e debe ei no ta stroba tampoko su ekonomia. Esei ta un por ehèmpel, un di e puntonan, mi ta bisa por ehèmpel pasobra ta awoki nan ta trahando ariba e exit betaling ei, perdon, bepaling einan. Es desir ku si bo kumpli kuné, esei ta signifiká e ora einanan ku ta evaluá i e for di esei e ora nan por bisa ku tende Aruba ta kumpli e ora einanan esaki por stòp. Otro punto mas ta ku por ehèmpel bo tin tambe e parti dus di e supervishon finansiero ku bo por organis'é tambe di diferente manera. Nos tur sa na 2015, ora ku e lei di LAFT por ehèmpel a bini, e tempu einanan a indiká ku e ta un tijdelijk toezicht. Pakiko? Pasobra den e protocol tambe ta ta poni cu Aruba lo mester a bin cu su propio begrotingskamer. Pues es decir, su na Aruba mes un colegio halto di estado ta tuma e rol pa por haci e supervision financiero. Es decir, nos lo no mester tin un tercer colegio manera por ehempel locual cu nos conoce awor aki nan CFT pa haci control ey, sino Aruba mes lo tinele. Pues ora cu bo tin esey tambe, por ehempel, por forma parti di locual cu ta bira un exit bepaling. Dus, pa ta concreto, awor aki nan ta bay traha riba locual cu mester bini den e Rijkswet y un di e puntonan cu mester bini den dje ta un, manera ta bisa, un bepaling, dus sorry un rato mi no tin e palabranan papiamento, pero ey den e ora nan ta pone ku kon ta sali for di e Rijkswet. Ki dia e Rijkswet aki ta stòp di eksistí? Anto puntonan ku bo por hinka den dje ta por ehèmpel ora Aruba yega na un nivel di debe di tanto, òf tambe ku ora Aruba tin tambe su propio supervishon i su nivelnan di debe ta tanto asina, anto e ora nan outomátikamente ta disidí e ora nan pa stòp manera ku e supervishon finansiero ta hinká den otro. Dus esei ta un, pero esei ta algu ku awor aki nan ta wòrdu traha riba dje. Esaki ta signifiká e ora ei tambe ku Aruba lo mester skohe pa un gobièrnu responsabel mirando ku si no kumpli otro pasonan por wòrdu tumá ku Hulanda e ora pasobra ya ta pone e exit bepaling ku Aruba lo kumpli pero nos sa ku gobièrnunan ta kambia i por yega dado momento ku no por kumpli. Esaki tambe por bira un risiko e ora i e ora ta bon pa ta konsiente kiko ta loke ya na momento di votashon ku tur esakinan pais Aruba òf e pueblo mester hopi konsiente di gobièrnunan ku ta manehá pais Aruba. Esey ta sigur, esey ta un bon punto pasobra cu den Parlamento tambe, mi ta corda djabièrnè ultimo, Presidente di Parlamento, señor Vrolijk a trece bon dilanti. El a bisa cu e mes no ta sinti pa e manera aki di regla supervision financiero. So e ta convenci cu aki na Aruba mes nos mes por haci nos cosnan y nos ta haciendo e caba. Pero, el a pone, el a bisa, pero ki ta pasa ta bo tin e peliger cu ora cu bo haya hendenan manera cu avp a haci cu pais Aruba, pasobra nan a hinca nos den e debakel aki na 2015 bini caminda cu a bini e laf, e tempo e mes tambe ta un rijkswet, nan a bisele cu mester a bini cune, pero bueno, eynan caba bo ta mira ora nan e ke daño a wordo haci na Aruba, bo imagina bo, sigur pasando den full un pandemia, yudando Aruba yega na supervision, perdon, na surplusnan, poniendo tur esaki, hasta bayendo cu un rijkswet, pakico bo ta haci tur e cosnan aki? Pa bo sigura cu Aruba por tin estabilidad, pasobra e trabou cu nos a bin ta haci pais aki stabil financieramente. Anto, den dje, tin momentonan cu bo tin cu bay tuma decisionnan cu bo no ta feliz feliz cu nan, pero bo tin cu haci nan. Pakico? Pa bo sigura e ora e nan estabilidad pa bo pais, cu ken cu bin cu goberna mañan, ken cu ta, por ehempel, ken cu lo bira minister di finansa, tuma e ora e nan e decisionnan corecto y no daña e progreso cu ya caba, estabilidad cu ya caba a wordo traha riba dje pa yega na esaki. Pasobra no ta solamente e trabou di minister di finansa, pero e ta e full e manera ta bisa full e pueblo, e decisionnan cu mester a tuma pa bo yega caminda cu bo ta, cu nos tur lo keda afecta si bini un gobierno anto hasi desasi. Y pesey ora inana un tipo di rijkswet asina ey, y awor mi ta usa mi palabranan, lo hasi Aruba AVP proof. Paso AVP, cu tur respet, bo tin cu duna cos nomber y e fam, nan yega, nan hasi desasina lugar aki nan, den 8 aña redobla e debe di Aruba, anto wak na unda nos ta para. Pandemia bin, nos no tata tin ni pa riba ni pa bou, nos mester a acepta yudansa pa asina ora enanan por tene e lugar aki, e yudansa ey bin pata pata di condicion, tur hende sinti rabiamento, zundramento, Jaya ora e nan tambe a bini tur e parti cu nan kier e supervision regla di otro manera, kiermen tur esaki tata tin un caminda cu el a cuminsa. Anto pesey nos ta percura awor aki nan pa nos no tin cu yega back eynan y pesey nos tin cu percura pa haci cos aki AVP proof tambe. Minister, toch tin un confusion den comunidad na momento cu a anuncia e noticia aki, principalmente riba ora cu ta papia di nivel di gobierno cu gobierno, parlamento a keda un banda. E autonomia di parlamento ta den risico of parlamento no tin te zeggen mas na momento di firma esaki? Parlamento di Hulanda, si no duna aprobacion, Parlamento di Aruba no tin poder mas. Con por mira esaki? Well, ta pesey mes nos a hasi cambionan, dus pesey bo ta wak tambe cu RAFT ta wordo ingetrokken, dus e no ta bay existi na locual cu ta tin riba mesa, no tin esey mas. Dus esaki ta un rijkswet cu ta bini cu e definicionnan, bo LAFT ta eynan, kiermen bo ley local ta eynan, den bo ley local eynan bo tin bo normanan, y den e parti di con ta bisa supervision financiero, locual ta importante, ta e normanan cu bo ta bay tene bo mes na dje. Y den esaki, e normanan ey ta na nivel di Parlamento di Aruba, eseynan ta wordo adopta. Dus ta wordo sosteni. Dus Parlamento ta keda cu su autoridad, cu su autonomia, cu su responsabilidad. So, ey mi kier trece cos. Hopi bia nos ta pensa den kiko nos mag di hasi, kiko ta nos bevoegdheid. Pero nos ta lubida hopi bia ariba kiko ta nos verantwoordelijkheid, kiko ta nos responsabilidad. Paso nos a mira tambe un parlamento cu mayoria di AVP, 8 aña largo, nan tabata tin bevoegdheden nan, pero nan a lubida riba nan verantwoordelijk. Nan no tabata ta responsabel. Nan a hasi desasí, redoblá un debe, hinka Aruba den un problema, anto djei awoki nan tur pará un par ku tin ainda pará na banda ta kritiká. Anto p'esei ora nan ta hopi importante den e diskushon ku lo sigui den Parlamento pa no solamente konsentrá ariba tende mi ta pèrdè mi outonomia, ruman, esei na 2015 kaba Mike a pone ku su mal maneho finansiero, Caminda cu nos ta, nos mester a haya supervision financiero. Ke men tur locual bo a entrega einan caba, bo a entrega. Ke men resto cu nos a keda traha cune, a pone ora einan cu bo mester traha mas riba bo responsabilidad. Pasobra Parlamento tin un responsabilidad den controla, den tuma tambe e decisionnan cu ta necesario pa e ora einan pais Aruba por ta stabil. E no ta un trabou di gobierno so, e ta un trabou di gobierno y Parlamento. Di nos banda awor akinan, Gobierno ta purba di yega na un akuerdo, ta negoshá e partinan dus ta buska tambe IMF pa yuda den lokual kiko ta e normanan ku nan mester ta i esei ora nan ta presentá e produkto aki na Parlamento i ora ta pidi e sosten di Parlamento den den esaki. Pues Parlamento ta keda ku su ròl. Minister, ultimo pregunta. Internacionalmente, minister a biaha hopi, haci diferente reunionnan. Aruba ta bon mira den diferente ratingnan internacional. M'a comprende tambe cu den e Rijkswet lo refinancia e debe di bieu di pais Aruba y di Covid. E ora ei no ta sinti necesario mas pa kisas haci lening cu e otro lugarnan di placa internacional? Ta focus e ora ei cu Hulanda mes e ora ei? Lo haci business cu Hulanda mes e ora ei? Ok, den e parti ei, dus locual cu nos tin awor akinan, dus cu pa pa bai den e Rijkswet ta cu tin un posibilidad, dus Aruba por, dus no Aruba mester, Aruba por pidi Hulanda pa inscribi pa locual cu ta e refinanciamento, locual cu nos ta haci riba mercado internacional, anto pa por bin tambe eynan, djenan e orenan, esey su consecuencia ta cu lo ta baha e orenan e gastonan di interes pa pais Aruba. Si ta asina kinan cu nos tin cu wak cu den practica, Algo asina no ta bai di un dia pa otro si. Es decir, cada aña tin cierto montantenan di debe cu ta madura y e ora eynan bo por bisa ok, si Hulanda ta inscribi pa por refinancia. Pero no ta asina kinan cu nos por bisa ey tende kinan tuma anto refinancia tur cos. Ademas, bo tin cu mira tambe a base di kico ta e condicionnan cu Hulanda, dus cu aki rato ora cu nos ta bay pa haci e parti manera ta bisa e verfijning di kico tin cu bini, bao di ki condicionnan ta ta bini e definicionnan cu ta bini, con esey ta bira den practica pa ora di refinancia. Bo tin cu wak e ora eynan si e ta cumbini bo pa por haci e cambionan. So ta Tin diferente manera ora ku bo ta refinansiá, dus e tin detayesnan finansiero ku bo tin ku tene na kuenta pa bo saka e mihó pa Aruba for di dje. I p'esei e ora enanan den akuerdo ta skibi ku Aruba por hasi uso di esei. Dus Aruba no mester, e por hasi uso. Na fin di dia, e ta importante tambe ku bo no tin un solo hende ku bo ta presta plaka serka dje. Pasobra semper ta bon pa bo por ta, manera ta bisa, bo tin e spreiding tambe necesario, ke men meskos ku nos ta hasi, ku no ta tur kos, tu refinanciamento ta riba mercado local, nos tin mercado local, mercado internacional, einan tambe tin cierto manera unda bo tin mas, unda bo tin menos. Meskos asina tambe ora bo tin ku fondonan, bo tin debe ku Hulanda, ta bon tambe pa bo no tin tur bo debenan na Hulanda. Dus e ta bira e ora enanan e manera ta bisa mi ta yama e arte pa bo por maneha bo debe ta debt management ta full un manera ta bisa e ta e ta full un trabou ariba su mes pa bo por pone den e unda bo tin unda bo ta refinancia bou di ki condicionnan con nan ta hinca den otro cual ta saca e miho pa Aruba. Minister, mi no sa si ta posibel ku minister su permiso por tòg punta riba kultura Mi òf ta wòrdu preferá pa rato. nos bai over si e otro hendenan tin pregunta riba e tópiko kinan. Oke, is goed. Danki Farah pa e preguntanan, danki minister pa e kontestanan. Nos ta pasa pa siguiente miembro di prensa, kual ta. Señor Espinosa. Minister, riba locual ta e rating agency, tin tres rating, sorry, tin dos rating agency caba, esaki ta bini di tres, e balor agrega mirando cu e ratingnan aki sigur tambe ta costa nos pueblo pa asina aki tin un di tres rating y tambe kico ta locual ta e beneficio cu lo duna nos isla mirando cu e interes cu e rating of actualmente e prestamonan aki ta mara na dje ta keto bay 6.5%. Ok, e pregunta ta un tiki straño, pero bueno, mi ta bay, mi ta bay ariba dje. Wak, claramente bo ta Aruba ta trahando mas di 2 decada cu locual cu ta dos rating companies nan, cu Fitch y cu Standard Poor's. Den esaki nos a mira cu Standard Poor's sigur durante di e pandemia a keda mantene Aruba cu investment rating, Fitch a downgrade nos y nos ta mira ora einan despues cu Fitch ta dura pa locual ta e parti di subi e rating di pais Aruba, pues como parti di estrategia di debt management nos a bay over na pidi opinion di un tercer rating company. Y no zomaar un tercer, nos a bay pidi esun di mas grandi un opinion. Y esun di mas grandi, esta Moody's, a bin acerca y el a indica, berdad, cu Aruba tin un investment rating. Pa Aruba, esey ta hopi importante, pasobra awor aki nos tin dos compania di rating, cu ta brinda nos, locual cu ta e investment rating A, y esey ta traduci su mes den mundo financiero como credibilidad financiero y na momento cu bo ta bay cera refinanciamento of inversionistanan ta bini Aruba, esey pa nan ta un indicacion fuerte cu nan inversion na Aruba ta stabil y ora cu nan tin e confiansa ey, mas claro, e confiansa ey ta traduci su mes den un interes mas abou. Pues esey ta explicacion cu por duna. Awor, locual cu bo ta indica cu si, pero si investment ta na 6.5 por ciento, e ta asina cu nan cu bo tin cu mira cu e portfolio cu Aruba tin di debenan externo tin diferente sorto den djele na diferente añanan. Cada bes un mercado cu ta diferente. Pesey no por saca e conclusion cu tin di tur toch ta mesun cos, anto no, e tin un diferencia den e portfolio cu nos ta maneha, pero sigur, pa locual cu ta ora bo tin dos investment rating di e companianan di rating, esey ta dunabo e ora einan e beneficio di por haya un interes mas abou pa e transaccion cu bo cera pa locual cu ta bira un refinanciamento sigur ariba mercado internacional di capital. Minister, riba e tema di Rijkswet, ayera mi tin e grato placer di combersa cu secretario di Estado Alexander van Huffelen y den termino huridico el a splica cu no ta existi un Rijkswet hibrido. Con minister lo cataloga e expresion di señora van Huffelen? Mi no ta bay categorisa expresion di secretario di Estado. Esey no ta su palabranan, dus abo mes mester puntrele ariba esey. Ami sa locual ami ta haci akinan como trabou. Dus anos ta percura sigur pa locual cu ta parti dus di definicion cu ta bin aden, e parti dus di supervision cu esaki ta hinca aden, pero e trabou tambe pa por cumpli cu normanan. Esey ta locual cu mi ta tene mi mes na dje como minister di Finansa. No ta bay pa kisas bende un 6.9 hoy? Ken ta bende 6.9? Nee, gobierno na pueblo. No. Marco Espinosa, lagami bisa bo, Xiomara Maduro ta un hende cu ta serio den su trabou como minister di Finansa na e pais akinan. Cu locual nos a pone, kisas a Bolsonaro ta wak manera cu trabou con cu ta, pero mi ruman, ora cu Moody's ta dunabo Standard Poor's dunabo investment rating, ora cu un director di IMF ta bin te Aruba pa e bin duna pabien pa e trabounan cu ta wordo haci, mi ta kere einan lo bo mira ora einan kico Xiomara Maduro su trabou ta pa Aruba. Sigur no bende un 6.9. Kisas ora mi bisa e berdad, hopi no ta gusta, so no ta hopi hende ta gusta berdad, bo mes sa con bo mes ta anda cu berdad. Anto nan no ta gusta ora bisa esei, pero tende, di e punto di bista ei mi ta sali si, ke men mi ta hasi un trabou serio, mi no tin pakiko bende ningun hende seis pa nuebe, ora e ko ta bon mi ta bisa bo e ko ta bon, ora e kos no ta bon mi ta bisa bo tambe kon e kos no ta bon, i mi ta splika bo tambe na plaka chikito kon nos ta anda na un manera serio pa drecha e situashon na bienestar di pais Aruba. Einan bo ta haña mi. Tin den e agenda pa reuni cu e e dianan cu Secretario di Estado Van Huffelen ta aki na Aruba reuni cune? E ta asina ki nan Secretario di Estado volgens mij no ta ni keda largo aki nan, pero esun cu ta Secretario di Estado bo tin cu wak esne ki nan. Su counterpart ta Minister President. Dus einan nan ta hasi e negosiashonnan. Den e negosiashonnan akinan ku tabata tin, Minister President ta esun ku ta hiba palabra, ami ta e vakminister ku ta hasi e trabounan nesesario, ku ta duna e ora einan Minister President tambe e backing nesesario pa e por hiba a kabo lokual ku ta e diskushonnan, dus lokual ku ta e reunionnan, kual ta mas ku tur Ta reunionnan cu ta riba un nivel dus politico. Dus e no ta bay ariba e parti mas, manera ta bisa, vakgericht. Esey ta trabou cu anos ta haci y Minister Presidente e orenan cu Secretario di Estado ta haci locual cu ta e otro parti di e negociacion. Ni como Vice Prome Minister, mirando e ausencia di Minister President? Si, awe mi ta Minister President te cu djaweps mi ta Minister President di Aruba y e ta asina kinanan cu si den cuadro di esey reunionnan a wordo pidi, mas cu claro lo mi lo representa Minister President Evelyn Wever-Croes. Pero te cu awor aki nan cuminsa, e reunionnan ey no a wordo pidi. Con Minister ta categorisa e relacion cu Hulanda, vooral despues di expresionnan cu señora mes a haci na Den Haag pa locual ta e neocolonismo? Wèl, e ekspreshonnan einan, mi ta kere nan tambe tin nan, nan tin'e riba papel, mi a manda nan tambe ariba papel, i mi ta warda nan kontesta, pasobra mi a manda pidi nan un reflekshon profundo ariba kon nos ta trata otro den Reino Hulandes. I p'esei tambe, komo Minister di Finansa, laga mi pone su ekspreshonnan ei ta así tambe komo Minister di Kultura, pero tambe komo Minister Finansa mi a perkurá pa na Aruba, E trabou wòrdu hasi na un manera serio. Ku otro palabra, si tur e rapòrtnan akinan ku tin di IMF bini bai abou di tur e instansianan ta demostrá e seriedat ku kual nos a hasi nos trabou. Ora nos a duna ekspreshonnan ei tambe, e ekspreshonnan ei tambe tin seriedat i profundidat ku e ora einan, e manera mi a bisa bo, ora mi bisa algu, Kisas hendenan no ta gusta, pasobra mi ta papia ku e bèrdat, i e orinan klaramente e por wòrdu sintí komo, manera ta bisa, algu pisá, zuur. Pero, ya, atrobe e ta keda e bèrdat. I basá riba e bèrdat ei nos tin ku traha, i un kos nos tin ku hasi, perkurá pa ku e trabou ku wòrdu hasí ta na bienestar di pais Aruba. Esei ta e punto di mas importante. E trabou hasí na Aruba, e trabou hasí na Hulanda, Si e ta na bienestar di pais Aruba, esey ta locual ta bal. Minister, por ultimo un rato pasa den e discurso, den e locual tabata e opening remarks, Minister a remarca riba cu e partidonan chikito kisas no tin e backbone pa tuma cierto riendanan. Na cua partidonan chikito señora ta referi na dje? Prome cu boso cuminsa cu wega den politica, bay wak Hulanda, bay wak. Por ehèmpel, bo ta mira den serkania mes den region, ora gobièrnunan tin ku sera na paisnan, asina ku bo tin solamente partidonan chikito ta forma un gobièrnu, esei ta difikultá lokual ta gobernashon di un pais. Foral si bo no tin bon afsprak, e kosnan ei ta yega na problema. Esei ta lokual mi ta bisa bo. Mi ta tresiendo na bo. E parti di sabiduria di e parti di politica, pasobra politica ta keda un arte cu nos tin cu siña pa asina e ora eynan haya comprende. Y den e arte di politica, stabilidad politico, decisionnan grandi no ta cosnan cu lo bo por haya cerca partidonan chikito. Esei ta e arte di politica ta trecele cune y ta esei ta locual cu mi ta trece dilanti pa pueblo comprende con e arte di politica ta hinca den otro. E ta sona e manera un un stemadvies, Minister, cu kisas no mester bay vota vota pa un partido tradicional e ora. Marco, mi ta kere. Pero mester vota ori no vota pa un partido chikito? Nos ta liber pa disidí. Danki. Danki señor Spinoza, danki minister tambe pa e contestanan. Tin mas pregunta di miembro di prensa? No, wel nos ta bay pa e parti final pa minister Maduro, pa asina nos por termina nos conferencia di prensa di awe. Danki Juni. Trabou ta wordo haci na un manera serio pa asina e orenan nos percura pa Aruba por ta stabil. Stabilidad financiero den esaki ta hopi importante paso finanzas publico manehabel ta sirbi como fundeshi pa asina e orenan economia di nos pais por florece. I den esaki ta basta trabou tin ku wòrdu hasí, no solamente na Aruba, no solamente na nivel di Reino, pero tambe internashonal. Tin wowo ariba e desaroyo di Aruba pasobra tin invershonistanan internashonal ku ta konfia Aruba ku nan invershon. I den esaki sigur e ta un bon notisia pa skucha ku Moody's, komo e kompania di rating mas grandi, ta duna Aruba lokual ku ta un investment rating i ta sigurá e wowonan internashonal, e wowonan den Reino, pero partikularmente tambe wowonan den Aruba, ku lokual ku ta wòrdu hasí na Aruba ta pone ku invershonistanan e invershonnan por ta sigur. Ku e ta brinda e stabilidat ku nos lo kier na nos pais. I esaki, tin ku bisa, ta un esfuerso di kada un di nos aki na Aruba ku ta perkurá pa dia den dia afó ku nos esfuerso nos mustra ku nos ta kere den Aruba. Danki pa kere den Aruba. Danki Minister di Finansa i Kultura Señora Xiomara Maduro. Danki na tur miembronan di prensa. Tur esnan ku a sigui nos riba medianan sosial, pasa un felis dia i nos ta topa na un otro oportunidat. Kuida kurpa.